Ani bwsai Dharmatola Molsom Himali koloi bai khar thanglai laha. Baba, iti phaisidi, nwng ta borok bo khatang tongha, tete bo kaitor laha. Nini logi khatangjak, nwng baba khatangjak. Phai, baba borok phaisidi. Ang khatang kha. Nwng koi bai khatang di. Phaidi. Baba, chwng khatang tong laha, nogo phaisidi. School o ma thangya. Hasteo salbrum brumno tokha toli, amingsa tei siyal, toksa bwsa bakharma haise. Bwrwi chwla, kaijak chwla, kaijak bwrwi, haya khe ba kaijak chwla, bwrwi sikili, bwrwi sikili, haya khe ba kaijak chwlano twi kharlaimani patimung salbrum brumno kasai tongo. Obo twi kheno lachima sijak kothoma kasai phaikha. Twi baglai kamini bwsa khoroknwini bupha Dharmacharan Molsom, Ompi Twisen parani Himali koloi bwrwi sikilino twi kharlangkha. Obo haino mangpili kasai phaikha. Yang bihik nogo bwsa khoroknwi twinai bihik Bidya Rani Jamatia bwsaino kwmajakma twinai Kila PS o thangwi mamla bokchinikha. Tai koktwma thumnairok bwskango dadak sidak wngwi lukurokni chubachu sankha. Dati dati bwsai Dharmacharan Molsom tei twi kharma bwrwi Himali koloino jesa jaga nugwi tongphano lukurokno sohornani koikha. Yang nogo bwsa khoroknwi bo haino kablaijak buphano rutugwi. Nainaidi khairokma singcha lachima singcha mangpili. Ani bwsai Dharmatola Molsom Himali koloi bai khar thanglai laha. 20 tarik. Biyang khar thangkha abo saima? Siya. Call rok tongo. Phone khosaui baire thangkha hinwi sao. Bini bumung khe mano? Himali koloi, o twi dui, Ompini. Twisen kami. Hakhe nwng saimanya de bo bai cholaimani? Sijak waisa. Siwi ulai ta khe khar thangphi laha. Phaiwi. Call khosai da nini call bono. Khosaui sajak khar thang hinwi sao. Khe nwng bono tamo khaina muchung, tamo khaina? Ang le bwsarok nang ba, bwsarok palaiwi nangnai ba. Bwsa kwnwi tongo ani. Rani para khe bono? Twi baglaini. Nini bwsai kubun bwrwi bai kharwi thangkha. Tabuk to lukurokni bwskango nukna nangkha. Tamo nwng naimani tamo? Ani ba bwsarok nang ba bwsarokno mwthangnani bagwi ang ma nai laha. Tamo bo, bono teisa de nwng accept khlainai na bomo hai justice san? Ang bono ani kami khe Gotomoni para raiyo. Nini mung? Ani bumung khe Bidyarani Jamatia. Agi rogo bo bai je o bwrwi bai tabuk je kharlaimani borok kok rok samani haiba borok samani mili laimani. Juda nukna khna. Siwo. Siwo. Bwswk rok borok balok khna borok je relation o tongmani. Hai de ma. Age no saliya de. Ang hamjaklaimani bwswk rok dwk khna. Waini kharjani masa sina. Waisa kharwi thangwi nalaiwi tongphiwi boni bwtasarok bui akrogwi tabo hai phaiphiwi ta ani oro bwsa gwnang bai hai riphrwi phaiphiwi ta 1 mas 12 din kawi ta ule hai 2-3 din khar thangphila wngphila. O bwrwi khe sikili de na bo bwsai gwnang de, bo kaijak de? Sikla. Sikla rok. Sikla. O chwla si naliya hin roi rohor phiyo ma se ulai ta ha hai bwrwi bo phone samani yaka ya khe ulai ta khar thanglai phiyo. Nini bwsaino waisa bulai kha hai de? Bujak borok Ompi o. Thana o chwng ang twi khok twi phai la. Bo se ulai bulai ani bahanok tei hai khe wngliya hin hoi ma se ta hai kharoi rohor lai phiyo. Khar rohor wng phlai phiyo. O Himali koloni bwsang bwta tong. Sito twi se ulai hai khe khailai phiyo. O bwrwi bo kham kham nana hi se wng tongo ulai. Ano si bo si torko roi walai kok ang bai si bo. Ani bwsa gwnang phaila hwnkhe nala narwk pila ang bo bwsai ba. Bwsa le gwnang ba hima se ule ang bai pharwi si twi walai kok rong si bo si. Himali koloi ba demani le sikla no na namaliya de buini bwsa gwnang se twi sale bole bono le ake wngma tong philang bo bole tei chwla maliya de tma. Buini bwsa gwnang se twi le bole bono hai hai le rang chani bagwi le rang twi le baire khari ma thang rw phi. Baire khalaini salai Udaipur o de borok bo ang chwle siya. Haba khar thanglaijak je nuknai rok bono romwi Gotomoni para o je nuknai rok romwi toi phaibai di. Luku o bichar ro nihi ang bo sokchok bo songjak. Hingke je nuknai rok bono kisa no bai di. Nono romwi to bai gra di. Phone number ni kheno chwla ni kheno 8787704108. Hingke borok o bwrwi ni no khe maliya sim salai paijak. Ni oro o bwrwi ni photo rok de tong? Tongo. Bono na bwrwi ni. Ma khona, ni homa se ya ta ki ma se hai se thong thong bo. Hai te si ma sa pi bo. Ek mat baro di kalo ho. Hai phone salai tongo, hor 12ta 1ta 2ta. Johomo somo khe na, dogai bai kalang kitai thang sai tongo ye. Ta, sai tongo kitai thang khe. Tumale ma, ni hoi bokol rogo ang sa bokol na sa pore tumale ma ni pa thang ye ni. Ai khe sai tongo hor kalang kalang sa kalang kalang sa. Sa ti si.